Divinitatis et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo, laudare Deum. Beatificatio bonitatem meam. Iudicem mea, Deus, et discerne causam meam in gente non sancta. Habet omnia iniquidad dolosa, errave me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repelisti? Partis desentido, dum officium meum linquis. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me reduxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo laudare Deo, beatificatio bonitatem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus. Quaeris anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi salutari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo, laudare Deum. Beatificatio bonitatem meam. Iuvenae nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis vobis, fratres, quia peccavi nimis ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccavi nimis ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam nostram, remissione peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos aedificaris nos. Et lex tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tumula nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Loquebat testimones tuis in conspectu regum, et non confundebat, et meditabat in mandatis tuis, quae dilexi nimis. Beati immaculati in via, qui ambulant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Loquebat testimones tuis in conspectu regum, et non confundebat, et meditabat in mandatis tuis, quae dilexi nimis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecrationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui dedisti legem Moysi in summitate montis Sinai, et in eodem loco per sanctos angelos tuos corpus beatae Catharinae Virginis et Martyris tuae mirabiliter collocasti presso cuiusmodum ut eius meritis et intercessione ad montem qui Christus est pervenire valeamus, qui tecum vivere et in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Confitebor tibi, Domine, Rex, et laudabo te, Deum Salvatorem meum. Confidebor nomini tuo, quoniam adiutor et protector factus es mihi, et liberasti corpus meum a perditionem, a laqueo linguae iniquae et a labribus operantium mendacium, et in conspectu astantium factus es mihi adiutor. Et liberasti me secundum multitudinem misericordiae nominis tui a rugentibus praeparatis adescam, de manibus quaerentium animam meam, et de portis tribulationum, quae circumdederunt me, a pressura flammae, quae circumdedit me, et in medio ignis non sum aestuata. De altitudine ventis inferi, et a lingua coinquinata, et a verbo mendaci, a rege iniquo, et a lingua iniusta. Laudabitur qui ad mortem anima mea Dominum, quoniam erruisse sustinentes te, et liberas eos de manibus ingentium, Domine Deus noster. Deo gratias. Dedisti iustitiam, dedisti iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, laetitiae. Alleluia, alleluia. Adducentur regi et virgines post eam, proxime eius afferiantur tibi nequitia. Alleluia. Dominus vobiscum. Spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Simile erit regnum caelorum 10 virginibus, quae accipientes lampades suas exierunt obviam sponsum sponsae. Quinque autem exierunt errant fatuae et quinque prudentes. Sed quinque fatuae acceptis lampadibus non subserunt oleum secum. Prudentes vero acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Moram autem facientem sponso dormitaverunt omnes et adormierunt. Media autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite obviam ei. Tunc surrexerunt omnes virgines illae et ornaverunt lampades suas. Fatuae autem sapientibus dixerunt: Date nobis de oleo vestro, quia lampades nostrae extinguuntur. Responderunt prudentes dicentes: Ne forte non sufficiat nobis et vobis, ite potius et vendentes, et emite vobis. Dum autem irent emere, venit sponsus, et quae paratae erant intraverunt cum eo ad nuptias, et clausa est ianua. Novissimae vero veniunt et illique virgines dicentes: Domine, domine, aperi nobis. At ille respondens ait: Amen dico vobis, nescio vos. Vigilate itaque, quia nescitis diem neque horam. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Afferentur regi virgines post eam, proxime eius afferentur tibi laetitia et exultatione adducentur in templum regi Domino. Orate, fratres meae, Suscipiabunt sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, et nunc et salutari nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli adoratum in nationes et rerum potestates, caeli utrumque virtutem beata Seraphim sollicitu laudatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces et metu verba pecamus, ubi confessione dicentes: Sanctus, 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 Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Dea misericordia peccatoribus. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Volemus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, elemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, Mea peccavi excusatio habebunt operi. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro mea Domum Deum nostrum. Misericors vestri, omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Confundantur superbi, quia iniussam iniquitatem fecerunt in me. Ego autem in mandatis tuis exercebor, in tuis iustificationibus ut non confundar. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Auxiliante nobis, Domine, sumpta mysteria et intercedente beata Catharina, Virgine et martyre tua, sempiterna faciant protectione gaudere. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui te convivit in Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod venuerat Ioannes, in quia in testimonium, et testimonium perhiberet, ne lumine ut hoc est crederent per eum. Non erat illa lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus eam non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt, quotquot receperunt eam, dedit eis potestatem filii Dei fieri. Iis qui credunt in nomine eius, quo ex sanguinibus, nec voluptate carnis, nec voluptate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est, et habitavit in nobis, et vidimus illius gloriam, Unigenitum a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et festa nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordias oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, a nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, fortasse nostra, et virus populum sacramentum propitius respice, et intercedent gloriosa Immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Ioseph eius sponsore, beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti imagini Christi pretius defundimus, misericordiam et nunc exaudi per nunc et nostram. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in praedio contra quaestio sintas diaboli perdidium. Imperatire Deos, subitum deprecabit, concupiscere caelestes testatum suspectus malignos, per perditionem malignorum perpetuatur in mundo divina, Christus in infernum detrudere. Amen. Kyrios gratissimum. Miserere nobis. Kyrios gratissimum. Miserere nobis. Kyrios gratissimum. Miserere nobis. Amen.